Sve dobro. Sve dobro. Susjed odmah naivno plati po njemački 25. A Dubrava odmah po 12. Daj neće sigurno stati. Tvoja žena. Kako mi je muž i to? Ja ti rekao kako je pa. Kak je on je nosio? Da. Svoje vikinčke fore. Kaj si tu sve stavljeno? Šta je tu vidio? Mesa, šta je? Loš, vepar, srnetina i junetina. A ovo je povrće. Sad ide povrće. Da, ovo je zagrijavanje, da, to mi je jasno. Da, to je jasno. Kad ga u čelo pogodi... Lezi! A to je stari karabit. Gdje je on? To je od prošle godine karabit. Opet neku djecu malo ide. Čina je. Kori nigdje. Čelo, ima 612, on 960. Dečko je ono sa sela kuriš, ali i majstor. Dela kako god trebaš. I to je prvo. Ne, to sam. Svakog. Da. Dosta nas je odavde. Kako sam ja ne bi došao? Sad je neka uljez došao i ja. Previše vam olivio. Ajmo. Čekam ova dva. Pjenica jedna. Jel ide prstohvat soli na kraju? Dosta. Himalajska sol? Dosta, kako je rekao dosta. Samo ima velike prste. Vrhovi noktiju. Ovo je samo soli. Čekaj, ovo se još uvijek maže, jel? To bi ostao pun potreba. A sad ide češnjak. Rođo. Čekaj. To domaći? Iz Zapa. Domaći Ovo je... Ovo se baš vidi ova. Čuješ? Ovo se vidi da zna. Nisam si pocekao nokte. Čekaj, još mi to nije. Nije ti još ništa napravljeno. Da, ne znam, on zna, pusti. Buš ti to na Facebook stavio? Na YouTube. Odmah. Isto kao ovog trena. Da, samo da ulovim Wi-Fi. Iz nečeg auta. Pretpostavljam to. Prstohvat soli. Lagana šaka soli. Čitaj. Dobro. Žuta paprika. I čekaj reklama kao poslučeno. Žafran. Daj Opel baci. Čelo, daj Opel. Di Opel? Kao slučajno. To su sponzori. Čekaj, evo, samo je. Čekaj, ovo je sve, dečki, ovo je sve takozvani finger food. Sfinkter food je. Swinger food. Malo ne, za swinganje više. Klapo, dišpi. Čekaj. Koji ugođaj? Dalmatinski ugođaj. Dalmatinski ugođaj. Pune karabita. Da, dobro, dečki, ajmo. Ivan. Šta je to? Pardon, šta je to? Možete reći? Ovo vam je slatka paprika. Ovo mogu biti moj gdje. Ne, moje, ovo je tanke, ja sam se filmio. Sad najbolji sloj. Ovaj, ali ja mislim da je to od susjeda. Ma nema, Moje onaj taj, ne, moje tam. Evo nagovorili smo. Ajde. Još jedna za... Čekaj, ovo je još jedan za ekipu. Svaka čast, pravi si Rulan. Ivan, ja ne znam gdje si ti. Jebaš sve, pravi si. Prstohvat čega je ovo? Ajde, samo Ivan! Čekaj, nije još gotovo. Ivek! Mi smo vlakom, Ivek! A šta zadnji ovaj zadnji? Mi smo vlakom. Čekaj. Ne znam da tebe doći. Ko? A zaki nema vode. Kad se na karabit troše, evo, zato nema vode.
ne može više. To snimi. Čekaj, a kuhari, čekaj. A ne znam, Čekaj. Puno je akcije danas, toliko dragi akcije ovdje, ne znam. gledatelji. Toliko je akcije da ne znamo gdje da snimimo. Bar imam 3 kamere da se ovo snimi. Trpimir Recite. javljava se Trpimir iz Rakitija. Da, uživo. Uživo. Moramo tiho jer je kuhari ne znam. Mora vidjeti nož ovdje što se to radi. Prsti. Bečka policija priopćila je kako je Bečka policija. Sused Bečka, sused. Ne, ja mislim da će znači godišnje. zbog toga pojačala sigurnosne mjere, posebice na mjestima gdje se okuplja više ljudi, kao što su trgovine. Ovo ima vojstića, malo šans. Za kraj recimo kako u trgovinama Ali kanape idu poslije eksplozije, pretpostavljaš, jel? rješenje koje će potrajati naredna 2 mjeseca. Podsjetimo kako prema novom pravilniku 2 obavezna godišnja sniženja uz akcije tijekom cijele godine. Toliko uglavnom. Hvala ti ono što se podsjetili. Pazi, snimaju vas ulice. Evo dečki, sad nek neko drugi reže. Vrijeme leti. Temperature su naravno kako vrijeme leti mijenjaju se slično kako je u Slavoniji recimo 8 metara razlika. Lijevo, desno, 13 stupnjeva središnji Hrvatski. Ne znam, ja sam, ovo sad gađa. 6 stupnjeva koliko je prošle metropolu, Istra 9 do 10, Lika i Gorski kotar državni po 0 do 2 stupnja, a onda Dalmacija 11. Puška. U konačnici Čekaj, nema. Samo jebem. Moj zna, ima si ga, da. tako da ćemo to najavljeno zahlađenje ispititi. Milimetar je falio, Milimetar, da. Brak, sumnjaš? Brak. Čekaj još malo, čekaj. Deri jebote. Predugo se čeka, dečki.
Snimaš i zvuk ili? Sve se snima, nema, ništa ne propuštam. A tu je Djede Mraz, samo nema pravi. Da, ali Jahve tu, to je taj najvažniji. Da, dobre. Bilo rekli to svatko koga je. Samo na krug. Da. Sused! Ovog u gradu nema. Ne, ovog nema. Ovog fakat nema. Ovog nema sigurno. Ovog nema u centru. Ovog nema, ovo prvi put vidim u stvari. Ne ništa stavljamo, samo uzimamo. Uzimamo i vraćamo. Sad ti onak... Ja danas pravim. To je vrijeme za mene. Volimo ga, kaj? Pa ima i mesa. Ovo je bio Leo, narodom uskoro će nam pjevati Masa. Vi ako se danas odlučite prošetati u Zagrebu, iako se to više ne bi mogao. Evo ga! Ajde. Gotovo je bilo, evo čo. Ovo više niko ne bi. Vodi, Basa, još stigne. Još stigne, Basa. E, kad ovo plane, gotovo je. Pazi, Gigi koša. Ekologija. Tišli smo u Massachusetts po ovo, evo. Nije nas bilo sat vremena. Jeste imali one kapice? Ma da, morali smo dati na fotelju da se vratimo ovdje. Sad se reće da je susjed imao ove gornjogradske fore, to nije dobro. Šta se radi, evo? Ajmo, probu ga primi. Ajde primi. Nemoj ovo, nemoj gledati! Idi ga, samo prebaci ga preko. Evo taj, ma lijepi je.
Ovak doma nemam, ej! Ali reći svijetu. Prosvjet, gore, gore prosvjet. Ako me voliš, draga, Ne postoji granica koja dijeli ovaj svijet od ovog grada. Ako me voliš, draga, Dinamo! Snime kak drži sjekiru, ej! aj go, Dinamo. Samo je ljubav, daja tvojim svjetova! Taj dan, kada odem ti ja! Daj snimaj, da me ne probudi! Ajmo pomoćne. Samo jedan život imam, tvoj život ne ludi! Kamiona u sanjođe! Kaj hoćete vas dvoje? Kaj vas dvoje ćete? Jebo vas kolo vaše! Kurac! O Ivane! Beži! Pali se, pali. Mrak. Sudske, snimaš? Snimam! Ma ide u pičku, mac. Susjed, vaka me susjed.
pesmi bilo kraja, da se stara ljubav vrati, ne bi pismo bilo kraja. Bravo, Cico, vještico! Svaka bio, i dok sam joj govorio, moje susrednje, a u more zagrljaju, plakala je ljubeštene. Neka mi je još jedan stresti, da joj kada dole ona voli, da joj kažem da me srce boli i da je bez nje dužan život cijeli. Neka mi je još jedan stresti, da je pitam da me ona voli, da joj kažem da me srce boli i da je bez nje dužan život cijeli. Bili smo djeca mi i šetali smo bosi, opa, opa, djevojčica si bila ti sa cvijetom u kosi. A rasli smo ovdje mi u tihoj teoriju našeg sna. Nju sam te prvi put poljubio ja. Ajmo! Rasli smo ovdje mi u tihoj teoriju našeg sna. Tu sam te prvi put poljubio ja. Ja sam je gledao u čitanje dana, Bravo! ona me ljubi. Ne zdraši pušku! Ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi vidio lipotu kad je pored nju. Ja sam znao da ću svoj ljubav pokoriti njoj, Mojoj ženoj zemlji Hrvatskoj. ja sam Znao da ću svoju ljubav pokoriti njoj, mojoj ženoj zemlji Hrvatskoj. sve Ponosno ode, Dalmacijo, ode moje, jedna duša na tvoje, pozdrav Liko, Velebita, Liko. Ođeo sam sve, nisam rođen da bude heroj, ode ne. To, gitar. ovo je bas gitara. Ne, ovo je gitar. Ja shvatio sam sve, Nisam rođen da budem heroj, o ne, ne, ne. Navijaj, Vlaste, i bok se vam u glavu. Čestim, stadion, piše samo Dinamo, Dinamo. Vi znaj, Dinamo, Jeladić, Jeladić! I u banka, Beno Bosi, Dinamo! Bravo, bravo! Bravo, DJ! Bravo!
Klapi, ne znam ovako, klapi su. Ime doziva, to moje ime, to moje ime doziva. Kako moje ime, to moje ime doziva. To moje ime doziva. To je svetinja, vjera, ljubav i domovina. Sad čao ga, Ja sam je gledao u skitanje dana. Bravo! Daj kravo! Ona me ljubi. Ne zdraši pušku. Ugledao sunce kad bi ugledao nju. Ja bi vidio liporku kad je pored mene. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj. Mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj. Mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. Bravo, bravo maestro, bravo, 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 bravo. čitaj, minuta paprika. Čekaj, kako kamera prolazi, ono. Spoladec vino. Dobro, slučajno se naš na kadru. Za svoj narod i za tebe morao sam umrijeti. Bili svi tak je raspomen jednoj vječnoj ljubavi. Za svoj narod i za tebe morao sam umrijeti.